إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، бусалба вежарий. Адам везна, арахь висна вай цхьа нах, цундела мелла тӀекхилли, мелла хьалха дӀатардар хьовса, арахь болчеран ойла е еза. ШозлагӀа дарх вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, имам хутӀба дӀаволавеллачул тӀаьхьа, и малайкаташ, аса неӀарехь долчу малайкаташ шайн кеппаш дӀа а чӀогӀий, хутӀбанга ладогӀа маьждиг чу долу бохуш. Цундела вай даимана олуш ду, оцу рузбан дийнахь, цхьана дийнахь, хьан 15 минот, ткъа минот жимма хьалхе веана, хьалхе ван хьажар. Кхин хӀун ду хьуна аьлча, дӀадоьдуш хутӀба а долуш, тӀехьара могӀаршкахь, догӀу тӀехьара могӀаршкахь хабарш дуьйцуш, ватсапаш кегош Ӏаш болчаьрга боху ас: шу АллахӀ реза даьхкина ду шу, я сагатделла арадевлла ду те шу, шу хаттар ду-кх сан. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уллехь цхьаъ гӀовгӀа еш валахь, вай гӀовгӀа, хутӀбанга ладогӀа аьлча, цуьнан ял дӀайолуш хилча, тахана шу маьждиг чу а даьхкина, шу хьарам болх беш ду шу, къа латош ду шу. Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан къамелах ца дезаш, къамел деш ду шу. Делан Элчанан къамелах ца дезаш деш ду аша къамелаш. Эхь ду шуна иза. АллахӀ реза даьхкина ма ду вай хӀокху чу. ТӀехьа и къамелаш хӀунда до, хабарш суна хьан хӀунда хеза? Ас хьадис хьадало, цуьнан толкование еш. Хьан волахь, метта, сан метта дӀа а хӀоттий, хӀуттаме хьан цу дика хууш валахь. Хьан волахь? СубхьаналлахӀ. Ва хилларг хӀун ду дан? И дуьйцург мила ву? ХӀумма ца хаьаш верг ву. И дуьйцург мила ву? ХӀумма ала бакъо йоцург ву. Эхь ма ду иза. АллахӀ реза хир вацара те вайна? Ялх денахь къинош летийна хьадаьхкина ма ду вай? ВорхӀалгӀачу денахь. Ялх денахь къинош летийна хьадаьхкина ма ду вай? АллахӀ Дала гечдийр дацара те вайна аьлла хьадаьхкина ма ду вай? Дан те хьайн муцӀар дӀа, хьо маьждиг чуьра ара валлалц. СубхьаналлахӀ. Нагахь санна хьо баккъала муъмин стаг хьо валахь, вацахь кху чу ван оьшуш дац. Делан Элчано хӀара боху, и меттехь хьо соцуш вацахь, хьо хӀун доху веана? ХӀунда кего шу хӀокху чу веана вацахь? АгӀор ваьлла, раз ваьлла, хӀунда Ӏаш ву? Хьо юьртахь, нехан юьртахь нах бу дуккха хьан чу бохуш. ДӀадахана рузбан дӀадаьллачул тӀаьхьа, цхьана тобано WhatsApp чу соьга боху, Дела Ӏумар, ма яхь ду-кх эхь. Хьан юьртахой, хьоьга ладугӀуш бан-бац и хьан юьртахой. Ткъа со хӀун дуьйцуш ву? Сайн белхе волу бохуш ву со. Дала, Делан Элчано боху дуьйцуш ву со хьоьга. Оццул гӀо ойла хӀунда кхоллалуьйту ахь? Хьайн тӀебаьхкина болуш бу нах, яхь юьхь хӀунда яц хьан? И нах гонаш охьа а хӀиттина Ӏачу хенахь, баккхий нах хӀоккхахь, баккхий нах гонаш охьа а хевшина, шайн насташ охьа а хевшина Ӏачу хенахь, хьо стенна ваьлла, раз? Хьо раз вала веана ву хӀокху чу? Эцу бохамаш дӀатевжина, къилбехьа дӀадирзина, агӀонна тӀе дӀадирзина, маьждиг чу веанехь, букъ ма тоха, нахе бага ма хьеза, мила валахь бан, шам къилбехьа хьала а верзий, кхин шен Деле хьехош, Далла хьалха хьаставала везаш ву, хӀо маьждиг чохь верг цхьа а вист ца хуьлуш, эрна къамел ца деш. ХӀо ара дӀавижина, до ара дӀавижина, къилбехьа вирзина, къилбехьа букъ тоьхна, хӀан-хӀа. Шен гонаш охьа а хи хаза, шен ши ког чучча а бахийтина, Далла хьалха хьаста а велла, дечу хьехаме ла а доьгӀна, вист ца хуьлуш дӀаваха везаш ву кху маьждиг чу. Цхьа а низам лардеш дац, Делан Элчано боху, цхьа а ма тергал деш дац кхунахь. ХӀара хьехамаш вай хӀунда беш бу, хӀорш хьанна беш бу вай? СубхьаналлахӀ. СубхьаналлахӀ. АллахӀ собар лойла вай. ТӀаккха реза дац вай, тӀаккха вай дуьнен чохь вай сий дайта, тӀаккха реза дац вай. Вай сий хӀунда дайна ду хаьий шуна? Делан Элчанан суннат хьаддитина дела дайна ду-кх вай тахана. О дуьненан йиъанехь вай хӀунда дойуш ду хаьий шуна? Делан Элчанан суннат вай хьаддитина дела дайна. Уггар кӀезигниг, хӀунда тахана хьажа, уггар кӀезигниг. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рузбане хьалхе хьавола аьлча, хьалхе ца вогӀуш, хьан веанчу хенахь, хабар ма дийца аьлла, Делан Элчано, хабарш дуьйцуш хьо хилча, хир бац те, вайн цхьа а толам хир бац, я цхьа а беркат хир дац. Ва иттакъуллахӀ, АллахӀ Делах кхера, АллахӀ Делах эхь хета. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долуш долчу хьадисан тӀедоьгӀна охьадогӀуш дара вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь боху: стаг дакъаза воккхуш долчу ворхӀ къинах ларлолаш, и къа шайгара ма далийташ. ВорхӀ къа. Муьлхуш дара уьш? Аш-ширку биллахӀи, Делаца ширк дар дара. Маттаца хуьлийла иза, леларца хуьлийла иза, муьлххачу агӀор хуьлийла иза. И ширк вай дийцар. Цул тӀаьхьа сихьр дар, и сихьрах дерг а вай ницкъ кхоччу барамехь довзийтира вай. Цу тӀехь ваха догӀуш ду вай стаг вер. ДӀадаханчу хутбашкахь вай хьахий, стаг вер а иза боккха бохам бу АллахӀан гергахь. Дала шен оьгӀазло гучуяьккхина, шен неӀалт хьахий, жоьжахатин Ӏазап хьахий, шен къинхетамах гена ваьккхина, масийтта хӀума вовшах тоьхна, хьахийна дац цхьана а меттехь цхьа а къа динчунна а стаг вийначун долу. Цундела стаг вер и боккха бохам бу. Эцу бусалба стаг къаьстина, цуьнан цӀий Ӏанадар, иза боккха бохам бу. Цхьа хьадис тоьуш ду вайна эцу хӀуманах лардала. И хӀун ду? Дуьнен чохь долуш долу ша дерриге а адам, джинна хьа а гулде, церан барт хилча цхьа бусалба стаг вер, церан барт хиллехьара, тӀаккха Дала ша уьш берриш шен жоьжахатин чу бохуьйтур ма бара аьлла хилча, стаг вер боккха бохам бу. АллахӀ Дала Ӏалашвойла вай цунах. Иштта дуьйцуш охьадогӀуш дара вай, тахана вай хьахадо а, стаг ша шен вер. Ша шен вер, тахана цхьа кӀез-кӀез гучудуьйлу вайна, и ша шен катохара, ша шена, тӀаккха вераха, эцна долуш долу хӀума хьахадо вайна. И стаг, цо ша шен вийна аьлча, я ирх кхоллавелла аьлча, цхьаберш тезет ца боху. Цхьаболчара Далла гечдойла ца олу, и керста ву моьтту царна, цундела цунах болу вай цхьаболу кхетамаш нисбийр бу вай. Ткъа дуьххьара цунах Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна белхала болуш болу кхерам хьахабо вай. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, милла валахь а, цхьана ломан бухе хьала а ваьлла, шен дегӀ эцу ломан тӀе чукхоьссинарг милла валахь, иза даиманна хиллачу хьолахь жоьжахатин чохь хир ву иза. Милла валахь, дӀовш мелла, и дӀовш маьӀна ша шен верахьана дӀовш мелларг милла валахь, иза а жоьжахатин чохь хир ма ву хьуна. Нагахь санна цхьа эчиг хьадаьккхина, оцу эчигца а урс Ӏоьттий цо, масала, я герз туьйхий цо, герз ду-кх эчиг. Оцуьнца шен дегӀ цо дийнахь а, иза а жоьжахатин чохь хир ву, خالدا مخلدا فيها أبدا бохуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гуттар а боккха кхерам белла, даиманна хир ву иза цу чохь бохуш. Цундела ша шен вер иза даккхийчу къиношех ду, нагахь санна и Дела цхьаъ вина валахь. ТӀаккха амма цуьнан хьал вай тӀаьхьа дуьйцур ду. Иштта цхьана заманахь вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана шен асхьабашца цхьана тӀеме вахана хилла иза. ТӀаккха шайн тӀом бина, суьйленца вуьйш шайн эскар тӀе бахана, шайн эскар гуллу меттиге, ара шен эскар гуллучу меттиге асхьабашца юхабевлла уьш тӀаккха, юха кхана шайн лата дагахь. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта юхавелира, керста нах уьш юхабевлира. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи, эскар юкъахь цхьа къонах вара боху. ЧӀогӀа тӀом бора цо. Иштта юкъавоьдуш, харш доккхуш дӀавоьдура иза оццула, шена тӀе кхаьчна-кхаьчнарг вожош вара цо, тӀаккха мел чӀогӀа волу керста, мел чӀогӀа дӀахьулвелла и валахь а, хӀетте а вожавора цо, чӀогӀа леташ вара иза боху. ЧӀогӀа тур лелош вара иза, чӀогӀа леташ вара иза, чӀогӀа тӀекхаьлла вара иза. Хаза нехан санна яхь меттиг йоцуш, йоккха майралла йолуш вара иза. Асхьабаш тидам бина цхьана сахьабича. И сахьаби валахь, мила валахь иза. И цхьанна, и царна юкъахь, царна юкъа кхетта тӀом беш хилла иза. И сахьаби ца хилла билгалдоккху вай. Иза Делан Элча гӀазотан воьдучу хенахь, ша хонца йоккхур яра, шайца ваийтахьара ша аьлла, хӀокхарна тӀекхетта бусалба а волуш кхин стаг ву иза. Делахь а цо беш хилла болуш болу тӀемашах чӀогӀа тамаш беш хилла цо. Цхьаболчара юха билгалдоккху вай, бусалба хилла иза, делахь цхьанна тӀевеана хилла иза боху. Цхьаболчара аьлла, цхьа хьадисангахь маьӀна дохучара, цхьа иман диллина, цхьа тӀекхетта вара иза, кхин дин дойуш вацара иза аьлла, иштта муха делахь а, и цхьа асхьабех вац иза, цхьа тӀевеана, уьш тӀе ма боьдучу хенахь, хӀокхарна тӀе юккъе цхьа стаг ву иза. Иза вевзаш хилла, иза Ӏарбошна юкъахь хаза нехан санна чӀогӀа леташ ву аьлла. И гинчу хенахь, и шайна юккъехчу хенахь, эцу асхьабийн тӀехь самукъадаьлла хилла, о, хьанех ву вай царна тӀе ма вогӀуш аьлла. Оццул чӀогӀа эцу дух тӀе хьала а йоккхуш, и лата хууш тӀемало хилла ву иза. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, асхьабаша Делан Элчане хьахийна и къонах, ма чӀогӀа тӀемаш би цо. Тхуна юкъахь цо санна, керста нах охьаэгна цхьа а ма вацара бохуш, вуьйцуш Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «إنه من أهل النار». Жоьжахатин охӀланах ву иза. Жоьжахатин чу гӀур ву иза. Асхьабаш цецбевлира, тӀаккха юкъе цхьамма элира: «ТӀаккха Делан Элчано цхьана хӀума аьлла ду иза, цо дийнахь тӀом бечун, цо хӀун дан хьожур ма ву ша, я хонца лечкъош ву те иза, я цхьа ямартло еш ву те иза, я хӀун ду те хьожур ву ша», аьлла, и цунна тӀаьхьа тасавелира боху цхьа сахьаби. Сахьаби тӀаьхьа тасавелира, цу дӀавоьдучу, цунна тӀаьхьа дӀавоьдуш, и сецча соцуш, цо хӀун дан хьожуш, гуттар а цунна тӀаьхьа ваьлла лелаш вара иза. Юха иза тӀемехь шен тӀом беш волуш, хаза нехан санна йоккха чов йира цунна, и йоккха чов йина шайна, и чов лаца а лайна, стага шен тур цхьа а ира агӀо лакхахь а витуш, цу тӀе а вазвелла, ша-шен вийна-кх цо. ТӀаккха и вийначу хенахь, ма бакълуьйш хилира вайн элча, ма бакълуьйш хилира вайн элча, и сахьаби а, юха суьйранна шайн тӀам юха бирзинчу хенахь, Делан элчанна тӀе а веара, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ала элира, Делан элча, ахьа ма бохху, хила хилла иза. Ва хӀун дара аьлча, иштта шен чов йинчу хенахь, ша тур тӀе а ваза а велла, ша-шен вийна цо аьлла. ТӀаккха элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الرجل», баккъала хийла стаг, «ليعمل عمل أهل الجنة», ялсаманен чу воьдуш йолу Ӏамалш йо цо боху, «فيما يبدو للناس», нахана хьагуш долчу хӀумангахь, хьо ялсамани чу воьдуш Ӏибадат деш, ялсамани чу воьдуш декъехь ву иза нахана хьагуш. «وهو من أهل النار», амма ша жоьжахатин чу гӀур болчарах волуш, иштта хийла стаг хуьлу аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وإن الرجل ليعمل عمل أهل النار», иштта хийла стаг хуьлу, адаман дахьайши, адаман балехьа, дакъазалле воьдуш хуьлу иза, жоьжахатин чу воьдуш Ӏамал еш хуьлу иза, амма ша ялсаман охӀланах хир ву иза аьлла. Хуьлу иза аьлла. «وإنما الأعمال بالخواتيم», баккъала хьан тергал деш хила долуш долу хьал, хьан Ӏибадатангахь, хьан дезаш юкъаметтигахь иза тӀаьххьара хьо дӀакхелха замангахь дерг ду хьуна элира вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела чӀогӀа коьрта ду а шега валар дан, мичча хенахь дан йиш йолуш ма дай и валар дан. Мичча хенахь дан йиш йолуш. Цундела тӀаьххьара долуш долу хьан хьал, иза уггар коьрта ду, Далла гергахь хьо декъала хиларе, хьан дакъаза валаре. Цундела шен тӀаьххьа йолуш йолу миноташ, уьш даиманна АллахӀан муьтӀахь йолуш, АллахӀ реза волчу меттигехь ша воллуш, и Ӏожалла шен тӀе мичча хенахь йогӀур ю хаьа цунна, и хьал даиманна дика хьал лардан гӀерташ, цӀена хьал лардан гӀерташ, Дела реза волчу хьолехь хила гӀерташ, Дела реза волчу меттигехь хила гӀерташ, къахьега дезаш ву бусулба стаг. Цундела бусулба стеган декхар хӀун ду хьуна аьлча, дуьнен чохь волчунна цунна тӀе бала а хӀоттур бу, цунна тӀе сингаттам а хӀоттур бу, цуьнан даьхни дӀадала а там бу, цуьнан бизнес кӀелъяла а там бу, и балхах дӀаваккха а там бу, и чехо а там бу, и сийсазво а там бу. Цуьнан дегӀан таӀзар хила а там, хӀуъу хила тарлуш ду кху лаьтта букъ тӀехь адаманна. АллахӀ Дала муьлххачу хӀуманна ша зуьйр ву ца хаьа цунна. Муьлхха хӀума шена тӀе а хӀоттаделча а, халаниг делахь, аттаниг делахь, массо а хьолехь даиманна Делан чу юкъаметтиг ларъе еза со. Дела вицван ца веза со. Далла тӀе бохбелла беза со. Бала белла а хьоьга, бала тахана бала беана а хьоьга. Ас хьан гал даьлла? АллахӀана ца хууш даьлла и гал. АллахӀана ца хууш беана и бала хьуна тӀе. АллахӀ Дала зуьйш белла хьуна и бала. Цундела, алхьамдулиллахӀ, собаре хуьлу хьо. Делера дуй хаьа хьуна. О лаьтта, стигланашкахь, лаьттанашкахь, ша берриге кхолламехь, цхьа а хӀумма а ма дац Делан Ӏилманца бен хуьлуш. Цундела собаре хила веза, жима шена тӀе ма хӀоттаделлинехь, тӀаккха оцу балхе ваха ца веза иза. Цундела и тайпа бохуш шегара балуьйтуш верг мила ву? Далла тӀе бохбелла ца хаьаш верг ву иза. Дела цхьаъ вар тӀехь нис ца велларг ву иза. Дела хьакъ ма ду ца вевзинарг ву иза. Дела вевзаш волу, Далла тӀе бохбуьллуш хила волуш волу, хьакъ ма ду, и АллахӀ Дела цхьаъ винарг, и цхьана а хӀуманна и депрессия вохуьйтур вац шуна, и цхьана а хӀуманна вухур вац шуна, цхьана а хӀуманна охьавожур вац шуна. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела ву цуьнан царна. Ткъа АллахӀ Дела хьоьца вале, хьуна кхин мила оьшу? Цундела бусулба стаг Далла тӀе бохбуьллуш хила везаш ву, дика хир ду дахарехь, вониг хир ду, мерзаниг хир ду, къаьхьаниг хир ду. И дерриге Делан кхел ю, Делан кхелах тешар бусулба стеган аркан, ийман арканашах цхьа рукн ю иза. Амма и тайпа гӀалат шегара даьлла хила волуш волниг, цуьнан хьал муха ду те аьлча, нагахь санна Дела цхьаъ вина валахь, и муъмин стаг валахь, и бусулба стаг валахь, иза куфралле ца воьжна иза. Керстаналле ца воьжна иза. Бусулба дин чуьра араволу къа ца дина цо. Бакъ ду, доккха къа латийна цо. Кхин вай летош долу даккхий къинош цхьа къа ду цо латийна. Масалан, хьарам долуш долу муьлхха даккхий къинош, вай хьехош хила долу даккхий къиношех, иштта царах цхьа къа ду цо латийна. Цундела иза дин чуьра ара ца ваьлла, тӀаккха цундела вай декхар хӀун ду хьуна аьлча, иза кхин болуш болу бусулба нах санна, кхин Ӏеса а бевлла, гӀалат а девлла, шегара къинош долуш вай дӀабухуш хила болуш болу, Дела цхьаъ вина волу бусулба нах санна, хаза кечвина, хаза цунна Далла гечдар а доьхуш, ша вала ма-веззара и дӀаволлар ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дала геч ца деш цхьа къа ду, нагахь санна оцу къа тӀехь и веллехь. Амма дисина долуш долу къинош АллахӀ Дала шен луъучунна гечдеш ву, шен луъучунна и хьакъ долчул ца жоьжахатин чохь цуьнга Ӏазап а Ӏовшийтина, амма и Дела цхьаъ веш хила бахьана долуш, и Дела цхьаъ вина тӀехь хилар бахьана долуш, цуьнан ийман бахьана долуш АллахӀ Дала цкъа мацца а жоьжахатин чуьра аравоккхур волуш ву иза. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Баккъала АллахӀ Дала боху, ширкан геч ца до ша. Шеца декъашхо гечдеш вац ша, хьанна, дуьнен чохь а волуша, шега валар а далий, ша ма-гуш васина, тоба а дина тӀевирзинчунна гечдо. ХӀокху лууш дерг хӀун ду? Ширк тӀехь велларг ву. Ширк тӀехь а волуш, Дела цхьаъ варна тӀехь нисвелла а воцуш, ширк тӀехь велларг ву хӀокху вуьйцуш верг. Цундела ширк тӀехь веллачунна гечдеш вац АллахӀ Дела, кху аятангахь билгал ма-даллара. Амма дисина долуш долу къинош, эцарна шен луъучунна гечдеш ву, ткъа дисина долу къинош юкъа догӀу стагга ша-шен катохар. Цундела стаг ша-шен вер даккхийчу къинош ду, делахь а, вай ма-аллара, динах юха вогӀуш хӀума дац. Делан лаам кӀелахь хир ву иза, Дала шен лаахь гечдийр ду цунна, жоьжахатен чу а ца воьдуш, шен лаахь гечдина ялсаманен чу гӀоьртир ву Дала. Шен лаахь, цо латийна долуш долу къине, цуьнан дуьхьал догӀучу барамехь, жоьжахатен чохь Ӏазап а Ӏовшийтина, амма хӀетте а юха а, и Дела цхьаъ веш хилар бахьана долуша, жоьжахатен чуьра ара а ваьккхина, ялсаманен чу гӀоьртир волуш ву иза. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала ша реза волчу массо а къиношха Ӏалашдойла вай. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала ша вовзар лойла вайна, шена муьтӀахь хилар лойла вайна. Цундела, и АллахӀ Дела вевза хьажа веза, нагахь санна АллахӀ Дела хьуна хьакъ ма-дду вовзахь, цуьнан куьцош, цуьнца дерг, ша дерриге а Делаца долуш долу хьуна дика довзий, тӀаккха эхь хӀун дан деза а хаар ду хьуна, эхь хӀун дан ца деза а хаар ду хьуна, собар а хир ду хьоьгахь, тӀаккха массо а агӀора Дала Ӏалашйийр ву хьо. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла вай. Уггар коьртаниг ду иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.